أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, дие жакъа бицине бокьун буго цо амру, цо ишалъул кутакалда нилъ жинде хӀажатаб, цин кутакалда нилъеца киназго гьарулеб, кутакалда щиб жо гьабунаниги сундулъго нилъ жинде цӀакъ чара гьечӀого хӀажатаб. Гьеб амру, гьеб иш ккола баракат абураб жо. Баракат нилъеца сундулъго гьарула, ригьин гьабулеб мехалъги баракат гьарула, лъимер гьабураб мехалъги баракат букӀагин гьарула, цӀияб рокъов вахъанаги баракат бугеб батаги, машина босанаги баракат бугеб батаги, сундулъго баракат буго нилъее къваригӀараб жо, сундулъго баракат буго гьарулеб жо, баракат гьечӀеб жо, баракат гьечӀеб гӀумруги гӀумру гуро. Баракат гьечӀеб, цинги боцӀи, бечелъи бугонаниги, букӀун гурого, пайда гьечӀеб жо буго. Сундулъго нилъее чара гьечӀеб жо буго баракат. Гьел нилъеда гьелъул хӀакъалъулъ жакъа цо дагьаб хабар бицине бокьун буго баракаталъул хӀакъалъулъ. Нилъеда гӀемер халлъулеб буго, хасго гьаб ахираб заманалда. ГӀемерав чиясул кӀалдиб билълъараб рагӀи буго, цинги заманалда баракат лъун гьечӀин, баракат бахъун бугин абун. ГӀемерав чияс абулеб жо буго, рокъоб бачӀунеб, цинги заработка, хъулухъалъа бачӀунеб зарплата, баракат гьечӀого, цинги унеб бугин. Кинабго жо бараб буго баракаталда. Баракат гьечӀеб мехалъ гьедин букӀуна. Баракат гьечӀеб, цинги гӀелмуги, гьебги гьелъулги пайда бахъунаро. Баракат гьечӀеб мехалъ гӀумрудасанги пайда бахъунаро. Баракат гьечӀеб мехалъ лъималаздасанги пайда бахъунаро. Хъизан-рукъги баракат гьечӀеб мехалъ гьелъулги умматалъе, обществалъе пайда букӀунаро. Баракат буго цӀакъ кутакалда жиб чара гьечӀого къваригӀараб жо. Нилъеца цо хал гьабеха, хӀадис, Къуръаналда Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا». БоцӀи, чиясул буголъи, цинги магӀишат, гьединго лъимал, гьеб бугила гьесул дуниялалъул рокъоб берцинлъи бугила гьесул, дуниялалъул рокъоб буголъи, бечелъи бугила гьеб. Амма нилъеда гӀемер халлъулеб гьечӀищ, боцӀи бугев чиясул боцӀи, Къуръаналда абухъе гурого, гӀаксалда, гъосие боцӀи лъун буго балагьлъун. Жакъа чан ругел эбел-эмен лъималаз Къуръаналда гьеб нужер берцинлъи, нужер буголъи, бечелъи бугин, амма Къуръаналда бицарал лъимал сабаблъун гӀадамазда гьоркьор къватӀир рахизе кӀоларого чанги-чанги ругелъулха эбел-эмен. Щиб гъолъие гӀилла? Баракат бахъи, баракат гьечӀолъи. Гьединго хал гьабе, Къуръаналда бицун буго нилъер руччабазул, лъудбузул. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Аллагьасул хӀалкӀвей, къудрат, хӀикматалдасан бугила Аллагьас нужее, нужедасанго, ай бихьиназдасан, Адамидасан рижанаха ХӀава, нужедасанго рижун ругила нужее руччаби. Щибизе? Нужеца нужерго ургъел жинде бикьизе, жиндехун нужер рекӀел парахалъи, хӀалхьи букӀине. Ва нужеда гьоркьоб лъун бугила бихьиназдаги руччабаздаги гьоркьоб цоцадехун рокьиги, цоцадехун гурхӀел-рахӀмуги. Гьанже Къуръаналъ абуралъул цинги гӀаксалда я гьоркьоб гьуинлъи гуро. Цинги цоцаздасан барщун, цоцазул данде кколарого, ахиркъадги имамасухъе ун, гӀалимзабазухъе ун, маслихӀат гьабизе ккун, рекъел гьабизе ккун, щиб гъолъие гӀилла? Баракат лъунгутӀи. Баракат лъунгутӀи гьаб рукъалда жаниб. Гьединго хал гьабе мисалалъе, чиясул чанги-чанги гӀемер халлъараб жоха, хасго исана сапаралъ, хӀежалда халлъараб жо, вукӀунев вуго моцӀалъе кӀудияб зарплата бачӀунев чи. ГӀарз бахъулеб буго, гьаб моцӀ иналда данде жиндир щвараб зарплата ине бакӀ батун бугеб бугила хӀадурун, баракат лъулеб гьечӀеб боцӀиялда абун. Хал гьабе гъоба шагьаралда гӀебеде хасго, тӀубараб къоялъ, радалиса къасиде щвезегӀан, цӀорой бухӀи хал гьабичӀого руго риччалел базаралда гӀадамал. Буго гъозухъ гӀарацги. ГӀарацги щолеб буго гъозие. Амма гьагъадин гӀарац кодоб бугел чагӀазул мадугьалгицин, цинги жодорго цебесеб гӀагарлъигицин мискин-пакъирзаби. Гьагъав чияс дуниял толеб буго, жиндасан живго кванан гьекъон вукӀун гурого, я гӀагарлъиялъе, я жиндир цинги жамагӀаталъе, обществалъе пайдаги гьечӀого холев вуго гъов чи. Гьабгощинаб боцӀи кодоб букӀун, гъолъиги гӀилла щиб? Баракат бахъи боцӀудаса. Гьединаб мисалал гӀемер-гӀемерал рачизе бегьула, диналъул вацал, гьединго инсанасул гӀумру хал гьабе. Нилъеца толеб буго цо сон, кӀиго сон, цинги 10 сон толеб буго. Цо-цо рукӀунел руго гӀадамал, дуниялда рукӀанищ рукӀана абун абизе гурони, гьаниб лъалкӀги течӀого гьаниса унел нахъе. 70 сонги балеб буго. ВукӀанищ вукӀана. Мунагьал чуре абун абизе ракӀ бачӀунареб хӀалалъги чанги чи унел руго гьаб дуниялалъа. Гъолъие гӀилла щиб? Гьагъал чазул гӀумруялда басан баракат бахъи. Гьанже гъолъулго гӀаксалда нилъеца хал гьабе, тӀаса гъоркье бачаниха мисал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. 63 сон бана хас дуниялалда, гъолдасан 23 соналъ гъос ахӀана исламалде халкъ, гъос гьабураб хӀалтӀиялъул хӀасилалда нилъеда лъала гӀарабал щал чагӀи рукӀаралали. ГӀарабазул гьагъадин бищун цебе тӀураб, нилъер мацӀалда абулеб, цивилизация жидулъ бугел чагӀи лъугьана доб мехалъ гӀарабал, гӀаламалда жанир. Доб мехалъ аварагас 23 соналъ гьабураб хӀалтӀиялъул хӀасил, 14-абилеб гӀасру буго гьанже дин ислам щунха. Жакъадги нилъеца аварагасул жо цебе бачунеб буго, аварагасул амру-иш. Ну, гьевни тела, авараг вукӀанин, дин малъизе витӀарав чи вукӀанин тела. Абу Бакр асхӀаб хал гьабе, радияллагьу гӀангьу. Гъос хилафат, халифатлъун вукӀана кӀиго лъагӀелги цинги моцӀазги. Гъов чияс гьабураб хӀалтӀи, гъов чиясул букӀараб нилъее нахърилълъине мисал нилъеца жакъадги гӀемер бицунеб гьечӀищ? Гъосдаго релълъараб цоги хилафат, халафалъи букӀана ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз, радияллагьу гӀангьу, кӀиго лъагӀел гӀемер жо гуро, кӀиго лъагӀелги моцӀалги. Гьеб кӀиго лъагӀелда жаниб гьев ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, гьабуна гьеб къадаралъ хӀалтӀи жиндир халкъалда жаниб. Дов бусурбабазулго халифаха, цохӀо гьаниб цинги гьаб цо хӀукумат, доба Дагъистан, гьедин гуро, тӀолабго бусурбабазда жаниб гьес гьабуна хӀалтӀи, гьесул заманалъ вукӀинчӀо закат кьезе мустахӀикъав чи. КӀиго лъагӀелда жаниб. Гъолъул магӀна щиб? Гъоле гъоб гӀумруялда баракат лъей. Баракат, цинги чара гьечӀого, жиб къваригӀараб жо буго. Нилъедаги бачӀунеб буго къо, къиямасеб къо, гьаб гьанир унел лъагӀелални теха, нилъеца анин тела гьеб, 50 лъанги анин тела, 60 сонги анин тела. Гьеб жиндирго иш буго чиясул. Гьелда тӀадеги гъодин гӀумру иналъул бугеб цоги тӀадеги хӀинкъи буго, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه». Къиямасеб къо чӀараб заманалъ инсанасул лагъасул хӀатӀал кьуризе гьечӀила, жинда цин цӀехечӀого, дуца дур гӀумру сунде хвезабураб. Гьеле гьеб мехалъ жаваб кьеха, жаваб кьезе хӀадуре. Чара гьечӀого гьеб суал кьезе буго: мун щиб гьабулев вукӀарав дуниялалда? Жинди-жиндир суал жаваб батила суалалъе. Суалалъе хӀадуризе ккола. Гьанже баракат. Гурищха нилъее къваригӀун бугеб жо? Цин тӀоцебесеб иргаялда нилъер заман нилъее биччараб къадаралъ, нилъер заман гӀураб къадаралъ, дие гьаниб рехсезе бокьун буго гьаб сунца жакъад баракат бахъун бугеб гӀумруялдаса нилъер. Доб мехалъ дол чагӀазул щай додине баракат букӀараб? Дов имам АхӀмад бин ХӀамбал, ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъос цохӀо сордоялъ, цохӀо ракагӀаталда жаниб Къуръан цӀалун рагӀаде щолеб букӀана ГӀусман асхӀабасул. Имам АхӀмад, имам ШафигӀи, гъол чагӀазулъ щай баракат букӀараб, щай жакъад нилъедасан баракат бахъун бугеб? Щай нилъер жакъад ризкъи нилъее гӀолеб гьечӀеб? ХӀакъикъаталда, кида букӀарасаги гӀемер гурищ жакъад нилъее ризкъи кьун бугеб Аллагьас? О, сабабал хъвалев чияс абулеб буго, доб хӀукуматалъул заманалдаха. Жинда ракӀалда гьечӀила жиндихъе вачӀарав чи жиндие цинги боцӀи гӀемерлъи, цинги магӀишаталда баракатлъи абун сабаб хъвазе вачӀарав чи жинда ракӀалда гьечӀила. Жакъад гьадигӀанго гьарзаго боцӀиги кьураб мехалъ, гьадигӀанго гьарзаго нилъее Аллагьас хьихьун тун магӀишатги кьун тун ругеб мехалъ, гъос абулеб буго, Жакъа жиндихъе гӀемерисев вачӀунев чиго, сабаб гъосие къваригӀун бугила баракат лъей ризкъиялда. Даран-базаралда баракат лъей, боцӀи-хӀайваналда баракат лъей абун бачӀунила сабабал хъвазе. Гъоб киналъулго магӀна хӀасил ккола нахъеги, диналъул вацал, боцӀи буго бихьизе, боцӀи кигӀанги буго, баракат бахъун буго. Гьелъ цо-цо ккун рехсезе рокьун руго сабабал, нилъедасан гьеб баракат сундасан чукӀулеб бугебали. ТӀоцебесеб иргаялда, диналъул вацал, гьеб ккола касратул магӀаси, гьедин чӀезабун буго гӀалимзабаз гьелъие. Мунагьал гӀемерлъи. Мунагьал гӀемерлъи чиясул. Цинги гьел мунагьазул, гьеб гӀасилъиялъул буго гьедигӀанги кӀудияб асар, гьеб баракат тӀаса бахъиналъулъ, баракат чукӀиялъулъ. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ва иннал гӀабда ла юхӀраму ар-ризкъа биззанби юсибугьу». ХӀакълъунго лагъ жив махӀрумлъулила ризкъиялдасан жинца гьабураб мунагь сабаблъун. Гьанир ризкъи абураб мехалъ гьалъул магӀна кколаро цохӀо дуниялалъул боцӀи. КинабгӀаги нилъее ризкъилъун кьолеб жо, дуниялалъул боцӀиги гьелда гьоркьоб. ГӀелмуги, гьабулеб гӀамалги, цинги заманги, рукъалъул хъизан, рукъалъул нилъер тӀубараб рукъ, хъизан-рукъги, лъималги, жинца гьабураб мунагь сабаблъун, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев лагъ махӀрумлъулила ризкъиялдаса. ГӀалимзабаз абулеб буго, цинги гьел мунагьазул хӀасил, гьеб мунагьаз, гӀасилъиялъ инсан вачунеб бакӀ баракат бахъулила. ГӀумруялдасанги баракат бахъулила, ризкъиялдасанги, гӀелмуялдасанги, магӀишаталдасанги, ай, къокъабун абунани, диналдасанги, дуниялдасанги баракат бахъулила Аллагьасе гӀасилъиялъ. Нужеда ракӀалде ккезе бегьула, ва руго гури цоги-цоги чанги-чанги чагӀи, какицин баларел, жудуе бокьухъе хьвадизеги хьвадулел, цинги жудуе Аллагьас дуниялги кьурал, рахӀаталда гӀумруги гьабулел чагӀи руго гури абун суал кьезе бегьула нужеца. Гьеле гьединал чагӀазул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, гьел ругила батӀиял чагӀи. Кинал батӀиял гъол? Дуниялалдаги риччан тун, кколеб гӀакъуба-гӀазаб букӀине кколеб къадаралъ доба гьабизе тарал чагӀи. Муъминчи жинди вокьулев лагъасе Аллагьас гьаниго кьолеб гӀакъуба-гӀазаб. Гьабуна мунагь, баракат бахъула ризкъиялдасан. Гьабуна мунагь, хъизан-рукъгун, рокъойги лъадигун дагӀба-рагӀи ккола. Гьабуна мунагь, цо гьабулеб букӀараб лъикӀаб гӀамал гьабун рагӀалде бахунаро. Аллагьас дуниялалдаго муъминчиясе гьаниго кьола, дол чагӀи ругила батӀиял чагӀи, гьабунщинаб мунагь рикӀкӀун гӀазаб кьезе дора тарал. Доб гӀазаб жеги кутакабги букӀин лъала киназдаго. КӀиабилеб сабаб, баракат байхъелъе жакъад халкъалда жаниса общий къагӀида гӀам гьабун абунаниха. Гьеб ккола жакъад халкъалда гьоркьоб тӀибитӀун бугеб гӀадан гукки, хиянат гьаби. Гьеб жакъа кутакалда тӀибитӀун буго халкъалда жаниб. Живго вергьунев вугеб бакӀалда хутӀизегӀан къотӀи цӀуни, къотӀи тӀубай. БатӀи-батӀи бокьараб гӀузруги бачун, бокьараб гӀиллаги бачун къотӀи хвезаби, гьеб жакъад халкъалда гьоркьоб машгьураб жо буго, гӀемераб дандчӀвараб жоги буго. КъотӀи хвезаби, хиянат гьаби. Аварагасул хал гьабе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда лъалеб мисал буго. Лъабго сордо-къоялъ балагьун чӀана авараг цо чиясухъ гьабураб къотӀиялъухъ. Доб къотӀи гьабурав чиясда добги кӀочон тун, ракӀалде щвараб мехалъ лъабабилеб къоялъ вачӀана гъов, аварагасда гъов вугеб бакӀалда, авараг гъосда вугеб бакӀалда ватана, къотӀи цӀунун. Нилъеца жакъа сагӀаталъгицин сабур гьабуларо, букӀана къотӀи вачӀине кколев вукӀун вуго абун. Гьасни къотӀи хвезабун батила, яги асул гӀузру батила, гьасул къотӀиги бугелъулха гьасги цӀунизе кколеб. Гьелъ гьеб буго кӀиабилеб сабаб, жакъад баракат бахъиялъе. Лъабабилеб, гьеб жо ккола, диналъул вацал, жакъад ахирзаманалъул гӀаламатги ккола гьеб, гӀадамаз гьаб магӀишат, боцӀи тӀалаб гьаби хӀарам-хӀалал цӀехечӀого. Ахирзаманалъул гьеб аварагас букӀине бугин абун бицараб гӀаламатги буго, бугонаниги нилъер хӀалтӀи буго, нилъеда тӀад хӀалтӀунгутӀи гьеб хӀадис. Бугонаниги гьеб балагьараб мехалъ нилъеда тӀад хӀалтӀулеб бугоха гьеб. ЦӀехечӀого хӀалал-хӀарам ризкъи тӀалаб гьаби, боцӀи тӀалаб гьаби, гьеб буго баракат бахъиялъе сабаб. Кинаб гъолъие цо мисал бачизе бегьула нилъеца, нилъер заманалъул унти хал гьабун. Цебехунги гӀемер бачараб мисалги буго, хал гьабе цо гьадинаб мисалалъул. Жакъад гьале гьал ахирисел саназе щвезегӀан, гьанжени гӀадлу гьабулеб буго хӀукуматалъха. ГӀемерав чиясда гьоркьоб тӀибитӀараб жо букӀана, сахал саламатал чагӀазда гьоркьобгицин тӀибитӀараб жо букӀана пенсия гьаби. Уже гьеб обычный жолъун, гьаб жо бегьулищин абун гьикъараб мехалъ бегьуларин абулеб хӀалалъ. Бегьулин, гьаб жо хӀалал бугилан гьедигӀангицин абулеб хӀалалъ, гьеб пенсия тӀалаб гьаби, пенсия гьаби гьеб жо лъун букӀана гӀадатлъун. Гьанже гъосул рокъобе гьаниб бачӀуна гӀарац, пенсияги гьабуна. Рокъобе гӀарац бачӀуна. Гьанже гъолъул лъица хал гьабулеб бугеб? Гъол чагӀи пенсия бачӀунеб абун бечелъарав чи бугищали хал гьабе нужеца, бечелъарав чи бугищали. ГьечӀо, тӀоцебесеб иргаялда бечелъун гьечӀо гъов. Гъос пенсия гьабун, гъов жив бечедав вукӀине, жив ресалда вукӀине. Гъов чи, наоборот, квеш ккун буго гъосие. Щайгурелъул, гъолъул хӀасил гьадинаб буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ла тамараду фатамраду». Нужеца унтараб хвел гьабугила, нужеца, нуж унтизе ругила. Чанги чияс гьабунищ пенсия жив инвалид вугин абун? Гьев чи инвалид вуго жакъа къоялъ, валлагьи, вуго. Чанги чияс гьабуна пенсия, мугъ унтараб бугин, хӀетӀе унтараб бугин абун. Гьев чи жакъа унтун вуго, хӀакъикъаталда унтун вуго. Аварагас гӀадайса жо абуларо, нужеца унтараб хвел гьабугейила, унтараб хӀагейила нуж, нуж унтизе ругила. Унтарав вугин абун гьарун документалгун унтарав хӀана, Аллагьас унтизавуна. Гъос жив бечелъизе, жив ресалда вукӀиналъун гьабураб пенсия, гъосул унеб буго гъоб унтиялъе данде, жеги-жеги гъоб гӀолебги гьечӀо, гъоб унтухъ, кьезе кканани. Гьеб цо рахъ. Гьаб киналъулго хӀисабги кьеха къиямасеб къоялъ. ЦохӀо жиндирго гуро гъос хӀисаб кьолеб бугеб. Жакъа гьагъав чи сабаблъун, гӀемерав унтарав чиясги кьезе ккана гӀарац гъодин гурони гъоз гьабуларго инвалидность. Гьеле гъолъие мисал, нилъеца бачана цо мисалха. Жакъа нилъер унти хал гьабун, гъоле гъодинаб жиндир гуреб бакӀалдаса боцӀи тӀалаб гьабураб мехалъ, Аллагьас гъолдасан баракат бахъула. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Фаман яъхузу малан бихӀакъигьи, юбарак лагьу фигьи». Щив чи вугин жинца боцӀи тӀалаб гьабурав, боцӀи рокъобе зарабатывать гьабуравха, боцӀи тӀалаб гьабурав жиндир нухдасан, кколеб бакӀалдасан, кколеб хӀакъги тӀобитӀун, кколеб хӀакъги кьун, Аллагьас гьесие баракат лъола гьелъулъ. «Ва ман яъхуз малан бигъайри хӀакъигьи, фамислугьу камасали ллази яъкулу ва ла яшбагӀу». Амма жиндир гуреб бакӀалдасан, жиндир цинги хӀарам-хӀалал цӀехечӀого, гуреб хӀакъалъ, гуреб къагӀидаялъ гьеб тӀалаб гьабурав чи гьеб боцӀи, гьесул мисал бугила дов кваналев чиясул мисал, амма гӀорцӀуларев. Кванар мехалъ чи гӀорцӀизе кколаха. ГӀорцӀизего гӀорцӀулар мехалъ кванаялъулги пайда гьечӀо. Гьагъа мисалалда боцӀи буго, букӀиналъул пайда щиб, баракат гьечӀелъулха. Гьеб буго хавусеги сабаб. Баракат бахиялъе гӀадамазул ризкъи боцӀиялдасан жакъада. Хадусебги сабаб, баракат чукӀиялъе, баракат бахъиялъе. Гьеб ккола, хириял диналъул вацал, гьаб боцӀи, дуниялалъул магӀишат тӀалаб гьаби цӀакъго хъантӀун. ЦӀакъго хъантӀун. ГӀенеккине хӀадисалъухъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Инна гьазал мала хадиратун хӀулватун». ХӀакълъунго гьаб дуниялалъул боцӀи гьаб бугила гӀурччинаб, гьуинаб жо. Ай, алъул магӀнаха, нилъеда лъала нилъер берал гӀурччинлъиялъухъ балагьун гӀорцӀуларо, хасго ихдалил заманалъ, нилъее даимго балагьаниги гьаб берцинлъи, ихдалил гӀурччинлъи нилъее балагьизе бокьула. Гьединаб жиб бихьизе бокьулеб, цинги чантинаб букӀине бокьулеб, доба сейф, доба чамалиго нахъа горалги ругеб, нолалги ругеб сумма букӀине бокьулеб, гьагъадинаб жо буго дуниялалъул боцӀи, жеги абулеб буго хӀулватун, гьуинаб жо бугила, ай, инсанас бокьулаха гьуинаб тӀагӀам. Гьагъад жинди тӀаде ракӀ цӀалеб, ракӀ гьетӀулеб жо бугила гӀурччинаб, цинги гьуинаб жолъул мисалда бугила гьаб дуниялалъул боцӀи. «Фаман ахазагьу бисахавати нафсин, бурика лагьу фигьи». Гьеб жинца боцӀи босарав, боцӀи тӀалаб гьабурав, магӀишат гьабурав чи сахавалъун. Ай, цӀакъго цинги хъантӀичӀого, цӀакъго хадуб нилъеца абухъе хадуб хачадичӀого, Аллагьас гьесие баракат лъела ризкъиялда. «Ва ман ахазагьу биишрафи нафсин, лам юбарак лагьу фигьи». Амма гьеб боцӀи жинца тӀалаб гьабурав цӀакъго хадулъун, хачадун, хъантӀун, кинаб къагӀидаялъ, хӀатта гъо боцӀи щвезе гӀололъун диналъеги зарал гьабун, гьагъа боцӀи щвезе гӀололъун гӀагарав чигун барщун, эбел-эмен цадахъ вацгун барщун, гьагъа боцӀи щвезе гӀололъун. Гъодинав чи, аварагас абулеб буго, гьесие баракат лъеларила ризкъиялъулъ. «Каллази яъкулу ва ла яшбагӀу», добго мисалда релълъунха. Жинца жив кваналев, амма кванан гӀорцӀунарев. БоцӀи буго, бугелъул щибха, баракат гьечӀелъул. Гьебги буго цогиги гӀилла, диналъул вацал. Кколеб бакӀалде кколеб хӀакъги кье. Аллагьасул диналъе жиндирго хӀакъ кье. Цинги Нилъ буго жамагӀат, жамагӀат кколеб бакӀалда кколеб хӀакъ кье, дир рукъалъул хӀалтӀи бугин абун, жамагӀатги хӀалтӀулеб тун дове инчӀого. Гьеб дуего лъикӀаб буго бицунеб бугеб. Баракат лъезе бокьун батани дур магӀишаталдаги дур гьабулеб ишалдаги, кколеб бакӀалда кколеб хӀакъ кьезе ккола. Гьаб хъантӀун, хадуб хачадун, гъочи нилъеда берда цеве руго гъодинал гӀадамал. Я гъозие боцӀи гуро щолеб бугеб, я гъозул дин гуро бугеб, я гъозул жамагӀаталъе пайда гуро бугеб. Хадусеб, гъодинго сабаб баракат бахъиялъе, баракат чукӀиялъе, гьеб жо ккола бахиллъи. Гьеб жо ккола Аллагьас жиндие, нахъеги абулеб буго, гъоркь мухъги цӀан, Аллагьас жиндие кьураб боцӀи. Нилъер боцӀи гуро гъоб. Нилъер боцӀи гъоб букӀараб анани, чанги чияс жиндир боцӀи цӀунулаан тӀакун рукъ бухӀулеб мехалъ. Жиндир боцӀи цӀунулаан гъоба авария ккун, машина ккун авария ккараб мехалъ. Нилъер боцӀи гуро гъоб, нилъер ихтиярги гьечӀо тӀад. Аллагьасул боцӀи буго, Аллагьас нилъее кьураб боцӀиялда аскӀоб нилъ бахиллъизе бегьуларо, къарунлъизеги бегьуларо. Гъоб бахиллъараб мехалъ, къарунлъараб мехалъ, цо гьадинаб хӀадис буго, цебехун нилъер рагӀараб хӀадис буго гьаб, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ма мин явмин юсбихӀул гӀабду фигьи, илла малакани янзилани». Цониги къо букӀунарила радал инсан лагъ тӀаде вахараб мехалъ, кӀиго малаик рещтӀунила. РещтӀунила кӀиго малаик, цояс абулила: «Аллагьумма агӀти мунфикъан халафа». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гьаб боцӀи хвезабулев, расход гьабулев, садакъа гьабулев, рукъалъул чагӀазе кьолев чиясе дуца гьаб кьуралъул бакӀалда дуца тӀадеги кье. Гъолъие мисал бачунеб буго гӀалимзабаз, боцӀи хвезабиялъул гъадов тӀасабихъ дализе биччараб рахас. Цо-цо гъоб гор гъоркьа къотӀанагӀан рахас гъоркье бачӀуна, къотӀана гъоркье бачӀуна, къотӀана гъоркье бачӀуна гьадин рахас. Гьагъадин жо бугила гьаб боцӀиялъул мисал, нилъеца кьунагӀан гъолъул бакӀалда Аллагьас хисун кьолеб. Гьеб дугӀа гьабулеб малаик цояв малаикас. Цояс абулеб: «Аллагьумма агӀти мумсикан талафа». Я Аллагь, БетӀергьан, гьаб цинги жив боцӀиги ккун чӀарав чи, боцӀи кьезе бахиллъарав, къарумлъарав чи, дуца гьасул боцӀи хвезе бакӀ, дуца гьасул боцӀи чуризе бакӀ балагьила абун. Сундулъ батунги батула, яги живго унтула, яги рокъосан цоги-цоги проблема ккола, лъимал унтула, гьав къарумав чиясул боцӀи хвезе бакӀ балагьула Аллагьас. Гьанже хӀадисалъул магӀна гьабун, гӀалимзабаз абулеб буго, малаикзабаз гьарулин гурищха хӀадисалда абураб? Гьарулин абиялъул магӀна ккола гъодин букӀунин абураб магӀна, щайгурелъул малаикзабазул дугӀа нахъчӀваларила Аллагьас. Гьединлъидал, диналъул вацал, боцӀул рахъалъе кколеб бакӀалде кколеб хӀакъ кье, закат батани закатги кье. Цинги садакъа кьезе ккараб бакӀалда нахъеги жакъа нилъер унтараб актуальный темаха, жамагӀаталъул пуланаб бакӀалде нилъеего цо жо гьабизе садакъа кьен ахӀараб мехалъ, садакъаги гьабе. Цинги цо-цо чагӀи рукӀунел руго садакъаялъул рахъалъ сахаватал. Амма рокъоса чагӀазе гъурущ цӀакъ цинги захӀмат гурони жиндир чантиниса бахунарев. ЦӀакъ захӀмат гурони гъурущ къватӀибе кьоларев чи. Гьебги битӀараб гьечӀо. Цадахъ сунд киназего кинабго кьолезе кколеб хӀакъ кьезе ккола. Аллагьасул хӀакъги кьезе ккола, рукъалъул чагӀазе кколеб хӀакъ кьезе ккола. Цинги гьеле гьединал чагӀазе гьабулеб гъол малаикзабазул дугӀа: «Я Аллагь, БетӀергьан, дуца кьурабалъул бакӀалда асе тӀаде жеги гъолъул бакӀалда хисун кьейила», – абун. Гьанже къокъги гьабун, цоги-цоги сабабал нилъеца гьоркьорги риччан, дие бокьун буго цо сабаб рехсезеха, заманги ун бугелъул нилъер, бугонаниги цо сабаб рехсон тезе, гьаб баракат тӀаде сунца цӀалебали. Нилъеца абунаха гьанже нилъеца баракат, нилъеца сунца баракат чукӀулеб, цо сабаб къваригӀун буго рехсезе баракат тӀаде сунца цӀалеб. Жо киназдаго абилаха гьанже, гьанже гьас диналъул бицинин абун, дин гьабизе кколин абун. Валлагьи, тӀокӀаб батӀияб дидаги ракӀалде гьечӀоха абизе. ТӀокӀалъ батӀияб гьелъие сабаб гьезеги гьечӀо. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أن أهل القرى آمنوا واتقوا». Гьаб росабазул агьлу, батӀалъи гьечӀо шагьаразулгиха агьлу, гьез Аллагьасда иманги лъун букӀараб анани, лъунани, гьел Аллагьасукьа хӀинкъизеги хӀинкъани, «لفتحنا عليهم», нижеца эзие рагьизе ругила, «بركات من السماء والأرض», зобал-ракьалъул баракатал, тӀаде цӀад гӀадин чвахизе риччазе ругила эзие баракатал. Кида? Гьаб росабазул, шагьаразул агьлуялъ иманги лъунани, Аллагьасукьа хӀинкъизеги хӀинкъани, хӀинкъиялъул магӀнаха гьабулеб жо Аллагьасул нухдасан гьаби. ШаригӀаталъул цӀадирабазда цӀан борцун гьаби. Гьел гьедин ругонани, дица гьезие зобал ракьалъул баракат тӀаде чвахизе риччазе ругила. Къуръанда Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما بنعمة ربك فحدث». Дуца дуе кьурал нигӀматал бицейила абун абуна аварагасда Аллагьас. Цо гьадинаб мисал бачизе бокьун буго, диналъул вацал. Дин биччан буго 30-абилеб сон. Нилъеца, нилъер жамагӀаталъ, къедерил жамагӀаталъ, гьеб заманалда жаниб гӀерзегӀан, цинги гӀадатал, шаргӀадасан рахъарал, шаргӀаданде кколарел гӀемер-гӀемераб жо нилъеца къинабуна, нилъеда гьеб тезе кӀвана. Цинги гьеб бакӀалда бертабиги, гьеб бакӀалда хвел-хобалда хурхарал ишалги, лъимал гьарулел мехалъ букӀараб жоги, хутӀараб цогидаб кинабги жо нилъеда гьеб къезабизе кӀвана, тӀагӀинабизе кӀвана, жеги гьабизе гӀезанго хӀалтӀиги буго. Ва жакъад къоялъ нилъеца, нилъер жамагӀаталъ къедерица абунани, нилъеда баракат лъун гьечӀин абун, Аллагьас нилъеда ццин бахизе буго. Чанги-чанги росабалъ данде ккураб мехалъ, нилъеда Аллагьас кӀудияб баракат лъун буго. Нилъедасаги цӀикӀкӀун баракат лъулаги руго росаби чанго-чанго бакӀалда. Значит, дол нилъедасан цере ккун ругоха диналъулъ. Аллагьасдаса хӀинкъиялъулъ, Аллагьасда иман лъиялъулъ дол нилъедаса цере ккун руго. Цинги гьеб жо нилъеда лъазе ккола. Тавфикъ гьабеги Аллагьас бицаралда лъаралда гӀамал гьабизе, халалъун гӀайибги гьабуге. والحمد لله رب العالمين.